marriage age kaji ithum yangkum khavai sāsa iwui. Hi teokha mamathāthura, chang, thāda sāhaora, kathāla yanghaosa maningla iwui khangateili sangkam sāpaithu jina. Chieina, ina Bible text eina haophokngai. He who finds a wife finds good thing and obtains favor from the Lord. Mi akhana preiva samkaphang, phākhui kahai khamathā ot samphang kahaina jina. Kala Varivarāwui lukhamashan samkaphangna da kahāngna. Ara hithāda mi akhana amang mapamluila, kha preiva mirinwui khavaknao akha phākhuilaga shimpānhaoki kaji hi, exact zingkum hina kaji hi fix maleimana. Mi kaikhava 50 years li khuidalei, 40 years, 30 years, 20 years, 18 years li ngalā khuidalei, ngalā saksādalei. Kachichāwui atam ung chieina shimpāngarokdalei. Chieina mi akhana ngalā saksāhaoki kaji hi zingkumli measure sāphungra kaji maleimana. Kha ithumna theiphungki kaji akhana khikhala jiakha, 50 years kaisālala, 60 years kaisālala, iva khikhala mangarānsangranga. Chieina iva shim mapānphuka da mapampaimana. Iliva ishāvana ishāvāna sinā lupā lanla, shimluila, shikeila, garila, thongthangla, katonga ngarānmiserhaira. Chieina iva shimpānhaoki da 14 years li, 15 years li, 13 years li shim mapānpaimana. Chieina mi akhana shimpānhaoki kaji hili zingkum manghao khayangla masākapai leipapamma. Masākapai leipapamma. Varivarāna sāyur vāyur shoklu kaji atam tharan baby elephant mashokna. Kala sār kahai elephant mashokna. Ang zatthei thathar kaji, mazatthuklui kaji elephant mashokna. Kha mapung kaphā, ya, yang pangshap leizak kaji elephant shoka. Hi honkamaina, Varivarāna mikumo kasem atam chitharan, angangnao masemkhuimana. Sār kahai eina masemkhuimana. Kha yaron ngalā, malingtingbing pangshap eina semkhuiya, laga ani khanili saksāmi. Chieina mi akhana shimpānhaoki kaji hi, yaron ngalā, malingting kahai, yang pangshap khalei atam hili shimpānra da khui. Hithāda malingting kahai atamli shimpānra chi sālala, exact age hina kaji hi in general eina mahāngpaimana. Nawui perfect age of marriage chi nana thei jina. I shimpānpaira ka, mapānpairang khala kaji hi, kachichā kachichāna thei jina. Chieina hi kathāda theikhuipaira? Iwui perfect marriage age hi ina kathāda theikhuipaira? Biblical understanding of marriage. Ithum hithāda point mati yangvāra. Rameithuida, Bible na sakazāwui maramli kathāda hāngmihai, kathāda tammihai kaji hi kathei important sāi jina. Sakazā hi Bible hiwui mik eina mayangla, okathuina zatnāda khalei, okathui secular world na practice sāda khalei hili ngaheo yanglaga, ya, hiwui phap kateina shimpān kahai atam tharan, hiwui mik eina yangvā kahai atam tharan, ya, nguikapai, confuse sākapai kachungkha lei jina. Chiwui vang eina hi marāshok khavai, ya, ithumda rimeithuida sakazāwui maram hili Bible na kathāda kapihai khala kaji hi ithumna theiphalungra jina. Chi ithum yangtāsa. Hi matheila shimpān kahai atam tharan nguipai. Hi makathei atam tharan nawui marriage decision kakhui hi huihaipai, thakmeihaipai, kala nguihaipai jina. Chieina Bible na sakazāwui maramli kathāda ihai khala kaji ithum yangngarumsa. And the Lord God said, "It is not good for a man to be alone. I will make him a helper comparable to him." Genesis 2 verse 18. Mayarnao amang kapam mathāthura, chiwui vang eina ali chākapai, ali ngachonmi khavai shanao akha semhaosa jina. Hili ina tui akha pick sāngai. Alone. Alone kaji tui chi ina pick up sāki. Kachangkhatva mi hi amang pamna. He is not alone at all. Kajipava, God walk with him. God talk with him. Ya, mikumo china Varivarāwui companionship experience sālaga okthuida khaleina. Chieina mi chi amang pamlākna. Kakhaneli, Varivarāna semkahai nature, thingna raha, sāyur vāyur katonga chiyākha semkahai chili ngasopamda khaleina. Kha chithā sālala Varivarāna hānga, mikumo amang kapam hi mamathāthura, Varivarāna hānga. Nathumna arui hithāda mi kachungkhali ngasopam sālala, nathum wuklungli kachikathā emptiness sākha leikahai chiwui vang eina na lonely sāpai. Chieina mikumo ali Varivarāna ngasopam sālala, sāyur vāyur nature katongana ngasopam sālala, mikumo awui wuklungli kachikathā makapai akha leihaowa. Awuili kachikathā emptiness akha leihaowa. Chiwui vang eina Varivarāna kahāngna, mikumo amang kapam hi mamathāthura. Chiwui vang eina Varivarāna mikumo akha semmi. Kachipava awuili kachikathā makapai akha thāda leida khalei chi, mikumo, a kathā mikumona maningla, khipānakhala feel masāmirarthumana. Chiwui vang eina Varivarāna mikumo khangatei akha semmi. He created another human being. Ithumna, ara mayarnao hi amang chākyang kapam mamathāthura. Chiwui vang eina awui companion, ali ngachonkhavai, ali ngasokhavai mi akha semsa da, Varivarāna mikumo kakhane semkhalui atam chitharan, Varivarāna shanao masemluimana. Ya, kha, I mean, Varivarāna mayarnao masemna. Kha shanao semma, kajina. Mayarnao masemluimana, kha shanao semma. Kakhalatpava, mayarnao eina shanao ngakumranu jina. Mayarnao eina shanao saksāranu jina. Kala mayarnao wuklungli kachikathā akha makapai thāda feel sāda khalei chi, shanao amangna chipemmi kashapna. Chiwui vang eina Varivarāna shanao semma jina. Ara hithāda scripture wui mik eina ithumna sakkazā khayang atam chitharan, shanao eina mayarnao saksāranu jina. Shanao eina mayarnao ngakumranu jina. Chiwui vang eina mayarnao masemluila shanao kasemna jina. H.I. Hester na hithāda hānga. Achālakha Greek mibing hina mayarnao eina mayarnao leishi. Mayarnao eina mayarnao ngakunga. Mayarnao eina mayarnao leishingaroklāka. Mayarnao eina mayarnao ngakumngaroka. Greek bingna. Kala hili athumna kathāda hāngkhala jiakha, "It is the highest and noblest form of love," da athumna khui. Mayarnao eina mayarnao leishi khangarok hili chuikhamei, noble sākhamei leishi maleimana da Greek bingna khuisai. Chiwui vang eina khala jiakha, shanao hi ngazankhameiya, teokhameiya, pangshap maleikhameiya mikumona. Ngazankhameina, teokhameina. Chiwui vang eina ngazankhamei, teokhamei ali mayarnao ithumna leikashi phasā khangarum hiya thāda kashunglāk kahai maningmana jina. Kha na thāda i thāda pangshap khaleiya, ngarai kaja thangmet khaleiya, yang khalei ithum mayarnao eina mayarnao leishi khangarok hina khamataina. "It is the highest and noblest form of love," da athumna khuilaga, achālakha atam chili mayarnao eina mayarnao leishi khangarok Greek wui atam chili panglāk eina leisai jina. Hili ina hānghaipana, ana hānglui, H.I. Hester na hānglui, "Homosexual has not attachment to the soul, but a yearning solely towards the body." Hithāda mayarnao eina mayarnao phasā khangarum, ya, mayarnao eina mayarnao leishi khangarok homosexuality hiva phasāwui khamathang khamarang chi fulfill sākhamimana jina, ya. Kha scripture na kahāngpava, sakkazā hi khikhala, phasā khangarum hi khikhala, scripturally, in biblical point of view li khikhala jiakha, two souls become one jina. Chieina hikathāwui otsak hiliva, phasāwui khamathang khamarang chimang chili fulfill sākhamina jina. Hithāda, ya, Bible nava shanao eina mayarnao ngakumlu jina. Kha ajawui okathui hi ithumwui vākla ungmamān, ungmamān zatda khaleina. Mayarnao eina mayarnao ngakumhaira, shanao eina shanao ngakumda lei, sakzālu, sakzāda lei. Varivarāwui plan, divine plan, shanao eina mayarnao ngakumra kaji hi, aja kaimaman, kaimaman zatlaga, ithum apam hili ungmaman zatda khaleina. Chiwuivang eina Bible na shakazā hili kathāda hāngkhala kaji na phap kathāda karasai kajina. Nawui marriage, perfect marriage age hi nana kathāda, shakazā hi Bible wui mik eina nana kathāda phaptākhuikhala kaji chi, chili measure sāra da ina hāngngaida khalei sāna. Ya? Shanaona mayarnao onkhui, mayarnaona shanao onkhui kaji atam hi rāhaina. Thailand li shanaobingna prostitute sāda khalei pheisā kapai maningla earn sā jina. Chiwuivang eina mayarnao kahai hina shanao onkhuilaga, ya, prostitute sāda khaleina. Laga mayarnaona shanaona da rāngasopida khalei athumbingli deceive sālaga, ya, pheisā earn sālaga okthuida khaleina. Hi ithum okathuili rāshokmaman, rāshokmaman zatda khaleina. Nani khani leishingaroklāk haowa jihaoda shimkhurna, mangumphaimana chi sālala, namphu eina ngumkahai. Nani maleishingarokpaimana chi sālala, namphu eina elope sākahai, chenthuikahai, ngumkahai. Kala hina ithumwui local churches li chap ngasakla, chari thāngasakla. Ithumwui local churches ashee shokngasakla. Hi ithum youth bingna, shakazāwui apongli Bible na kathāda hāngkhala kaji makatheiwui vang einana kajina. Chieina saikora hi, saikora hi marāshokkhavai biblical understanding of marriage hina i leiphalungra kajina. Hithāda, ya. Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. Ya. Mayarnaowui eina arui khuikahai chieina, yang khi semdo, athang ina hāngkahaida shanao semma. Shanao semlaga mayarnao awuili khuivāmi. Chieina verse 23 li kapā atam chitharan, mayarnao china hānga, "She is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man." Da Adam na hānga. Verse 24 pā china, "They become one flesh." Verse 25 pā china, "The man and his wife were both naked, and they felt no shame." Ani khamong eina leikha makhayakmana. Da hithāda Varivarana shanao semmilaga mayarnaoli khuivāmilaga kathara shakzat khuikāmi. First marriage chi shina, hili haophoka jina. Between man and woman, between male and female. Chieina aja ithumna marriage shakazā, shakazā da leida khalei hi ithumna haokaphok maningmana. Ha? Hiva Varivarana haokaphokna. Hiva Varivarana eina shitkasāna. For the first time in human history. Ha? Hi nana, mikumona haophok maningmana. Hithāda athang ina hāngkahaida Genesis chapter 2 wui 23, 24, 25. Yang, hili Varivarana haophokmi kahaina. Divinely originated from God na. Na shimpan phalungra, i shimpan phalungra. Kha khi eina haophokra? Ya, shakazā eina haophokra. Varivarana first family hi shakazā eina haophokmi. Chieina shakazā kaji hi youth ithum saikorawui vang, mayar ngalā ithum saikorawui vang Varivarana design sāmi kahaina. Nana shanao akha khuilaga laksāda family start masāpaimana. Hiya shakazā eina haophokki jina, jina. Khipāli shakzāra? Shanaoli shakzāra. Mayarnaoli shakzāra shanao. Hi biblical truth na. Khristali, Jishu Khristali, Varivarali katheiya, ali na ngumra, ali shakzāra. Nawui cousin na, nawui relative na, ya? Nana mangumpai phalungmana kaji mibing chili na mangum phalungra. Ya? Saikora hi nana phap tāhai atam tharan, yes, iwui shakazā zingkum atam hi rāhaira kaji nana kathei samphangra kajina. Ya? Francis Chan na hithāda hāngda, "Marriage is not forever. It is just till death do us part," jida. Shakazā hi forever maningmana. Ini ipreiva i ngalā khuira, ipreiva ini khani, thāda forever shakzāhaira jida ini forever thāda ringhao kaji maningmana jimana. Kha iniwui chiya, thāda kathi china mapakrang eina tangda, ini ngakumlaga kapamna jina. Chiwuivang ina preivali leishimei. Ipreivana ili leishimei. Khiwuivang khala jiakha, our marriage is not forever. It is just till death do us part. Chiwuivang ipreivali ina leishikhameina. Ipreivana ili leishikhameina jina. Chieina hi biblical understanding of marriage leilaga nani khangakum atam chitharan, ya, happily ever after hi rāshokpai jina. Hi phap katā maleila, shimpanai khava, ngathānaipai, shaokhangai pai. Hamlo sāngai katonga daramonaipai. Ya? Na kharan, nana shaochuk khavai, ngasāthuihaipai jina. Chieina first point chi china. My perfect age of marriage hi biblical understanding of marriage na hi theiphungra jina. Iwui second point li, biblical understanding of women. Yeah. Na shimpanpaira, mapanpaira ngai kaji hi, nana shanaoli kathāda khui? Aman sakda khuila? Aman paida khuila? Chili measure sāki jina. Ya? Chili measure sāra. Aja modern, aja reisālāk kahai okathui atam hitharanlila, shanaobingli, shanao maningmana da kakhui country chungkha lei. Ya? Kayāng mashok khangasak, ot masā khangasak, lairik matam khangasak, ya? Amai romphinli kashok khangasak, shanaoli shanao maningmana da khuida khalei. Amin mikumo maningmana da khuida khalei. Pornography li kathāda lei, shanaoli mikumona da makhuimana. Thongthang thāda, ya, mayarnaona ngareonao khavai thongthangna da khuida khalei. Chieina na shimpanpaira, mapanpaira ngai kaji khi eina phaptāpaira. Your perfect marriage age chi akha chi khikhala jiakha, nana shanao akhali kathāda phaptākhuida lei. Awui aman kasak, awui value na theikha mathei. Thongthang thāda khuida leila? Na hi theiphalungra jina. Ya, mayarnao amang okathui maphāthura jihaoda ngachonmi, ranshimmi, athang vāshokra, helper akha shimmi. Ithumna help kaji hi, ngachonmi kaji hi phaptāngui kahai leikap jina. Ithumna kathāda phaptākhala jiakha, shanao, Varivarana shanao semkhami, khongpei pheomikhavai, hamkashitmikhavai, nao pharāmikhavai, shim sāmathāmikhavai pharākhamina, amin semkhamina da ithumna khui jina. Kha hili help da shichinna khalei tui hi chuilāk kahai tuina. Hi khikhala jiakha Hebrew tui eina ezer jina. Ezer kaji kakhalatta rescuer, ya, savior, help, ya, protector kajina. Chieina Varivarana shanao amang kapam mamathāthura awui vang ngachonmi kaji khikhala jiakha awui vang ezer, ya, rescuer, protector, savior akha semmisa jina. Nawui makathuk atam chitharan, Varivarana nali ngachonkhami sāda ngachonmikhavai jina. Psalmist na, ithumna Psalm number 121 verse 1 pākha, iwui ngachonmikhavai kachiwui rākhala da ina kaphungli yanga. Ili ngachonmikhavai hi zimik kachāng sirā kasema Varivarawui eina rāi, my help comes from the Lord. The help da hili shichinda khaleina Varivarana ngachonmikhavai kaji tui hi ngaraichai jina. Israelnaobingli Red Sea, Red Sea makānpai leida khalei atam tharan, Varivarana help, Varivarana rescue rākasā chi tui chi ngaraichai jina. Hina ithumli chitheimi kajiya, shanao mangazanmeimana. Ya. Apong akhali hāngsi jiakha sātheikhameiya, ya, themkhameiya a china ngazankhameiya ali khangachonda. Ya. Chieina shanao akha ngachonmikhavai semkhuisa kaji hi, ngachonmi kaji hi, shoe polish sāmikhavai, zātam hanam nao pharāmikhavai maningmana kha ezer akha sāda semmikahaina kaji hi ithumna phap katā samphanga. Kala hina chitheimi kajiya, shanao eina mayarnao ngaraichai. Shanao semhailaga mayarnao ali khuivākhami atam chitharan, ina athang hāngkahai, "She is now bone of my bones and flesh of my flesh." A hi iwui asāwui asāna, arukwuiwui arukwuina, ali shanao hora. Iwui asāwui asāna, iwui arukwuiwui arukwuina. Hili equality wui tui tarākha zangda. Ya. Hili ipreiva ini khani ngaraichai kajiwui tui zang jida. Hina chitheimiya, shanao eina mayarnao ngaraichai. Ithumna Genesis chapter 1:28 pākhava, shanao alila Varivarā awui zakyui, image sangmilaga semkhuiya. Ina athang hi miss out sāhaina. Varivarāna shanao semkhami hi mayarnao ali serve sākhavai semkhami maningmana. Kha khiwuivang semmikahai, mayarnao ali ngasoda Varivarāli sheba sākhavai semkhamina. Mayarnaoli otram ngathākhavai semkhami maningmana. Shanao alila awui zakyui sangda semmiya. Varivarāna shanao kasem atam tharan tangkhai sāyur, tangkhai mikumo da masemmana, 100% mikumo akha sāda semkhuiya. Awui image sangmilaga semkhuiya. Hina chitheimi kajiya, shanao eina mayarnao ngaraichai. Nana shanaoli hithāda phap tādalei. Shanao ngazanmeiya, shanao teomeiya da phap tādalei kha, shanao eina mayarnao hi ngaraichai kajiwui phap katā leilaga na shimpan kathāda leilei do. Ya? Nana shanao eina mayarnao ngaraichai kajiwui phap katā hi leilaga shimpanakha, ya, happily ever after, home sweet home chila rāshokki kajina. Ina iwui teaching akha khanili hi hānghaira. Aruili share sāka. Eight cows. Africa vākliva tribal bing vākliya, mayarnao akhana ngalā khuihaoki kaji atam chitharan, shimuk eina ngathākhui jina. Ngalā khamathābingli shimuk khani mira. Mathāna phalungkha shimuk kathum mira. Ya, shimuk khani, shimuk kathum eina ngathākhui jina. Kha mi akha hina kathā khalei jiakha, ngalānao akhali shimuk chishat eina ngathākhui kahaina. Oh, shimuk chishat. Ngazeklop kahaina. Ngalānao akhali shimuk chishat eina ngathākhui ji, hi ngazek maman, ngazek maman. Village wui eina town shāvāhaina. Chieina journalist, newspaper li sangkhavai, kha chili rāi. Kha chili rālaga shimuk chishat eina shanao akha khuikahai pa chi, kachi khalei da, ashi shimli vā chieina, ngalā chi kha ngalā zakshimei. Khami marākhala khangahānla mangahānthei. Ya. Chao kashokmi, chāla makashokmithei. Awui sam kathāda haira chila mahaithei. Shimuk akhawui amanla makasā jina. Chieina mipā hi, oh, hikathā shanaoli eight cows kathāda mipaira khala sai da a hi ningyāng munglākla town hanungkahaina. Paper lila masanglui jina. Chieina kum akha thuili, ana kha chili kachikathā ot leida horsak rai. Chieina preinao akha rakhongli ningai mathāshun horzamri, ayi kasārnaobing, awo kasārnaobing, tara rātāda khaleibing chila ana manarim, tara shoksangmilaga seba sāla pamsai. Mipā china ngahāna, ara chi kaphā khalei, chieina aramnaobing china ngahānkai. Eight cows eina ngathākakhuiya shanaopava china, china. Khiwuivang eina chiyākha aman sākahao. Agahara apreiva shimuk one cow wui aman makakā shanao ali saklāk eina, ini khani ngaraichai da treat sākhamiwui vang eina, shimuk chishatli aman sākhameiya preiva onkahaina jina. Chieina nana shimpanhaoki kaji hili, nana shanaoli kathāda phap tādalei. Saklāk kahai, aman saklāk eina khuidalei kha, hiva ngareonao kaphāna, hiya teokhameina, hiva iwui kashanchon simi kaphāna da khuidalei khala kaji phap kathā hi na leiphalungra kajina. Kakhaneli, I mean, kakathumali, biblical understanding of physical intimacy. Na hi phap tāphalungra. Na hi theiranna, kajina. Maramva, maramva, marriage involves sex. Ya? Chiwuivang eina Bible na hiwui maram kathāda hāngngaida khala kaji hi, na i kathei darkar sāi kajina. Na i hi theiphalungra kajina. Ithumna athang Genesis chapter 2, verse 25 pākhava, "The man and his wife were naked and they felt no shame. Khamong eina leisai kathāla ani makhayaklākmana. Khiwuivang eina ani makhayakthukhala? Khiwuivang eina makhayakthu? Hiva ngakhum kahaiwui thili ani physical intimacy khaleina. Chiwuivang eina ani khani khamong eina leisālala, khikha vaikashi kakhayak makhaleina jina. Hiwui innocent, khikha katharin kakhayak makhalei hiya, ya, sakzālaga khangakhum atam chitharan ungshokki jina. Davidna Bathshebali phasākhuimihaowa. Rakhongli tara tāzatda khalei shanaopa chi ningchingri kahai masamphangla tara tāzata. Phokaphā shanaopa chili lungkhui eina thamthathaora da mibingli shimen zatsai. Khiwuivang eina? Chiva sex outside marriage na. Marriage na. Sakazā kānshoklaga phasā khangakhum chiwuivang einana, jina. Chiwuivang eina Davidna ngacheehaowa, a guilty sāhaowa. Shanao khani china chingri kahai masamphangthumana jina. Varivarana shanao eina mayarnao kasem atam chitharan sexual desire leilaga semma. Chiwuivang eina sex is a divine plan of God. Hiva Varivarawui eina kharāna. Hi mamathāmana da makhuipaimana. It is good. Hi Varivarawui eina kharāna. Varivarana ithumli semmi kahaina. Chieina hi katharan consummate sāra khala jiakha only after marriage kajina. Chieina hiwui purpose lei. First chi khikhala jiakha to become one flesh. Kakhane chi khikhala jiakha, sexual desire fulfill sākhavaina. Yeah. This verse talk about sexual satisfaction. Second verse, third verse, to bear children. Nao leikhavaina. Chieina kachikathā mi akhana masakzāranglaga phasā ngasoda leiakha, sexual desire mang phākazatna jina. Ini khani asā akha sāhaoki kaji mazang, awui ningli chiwui purpose chi mazangmana jina. Kachikathā mayarnao akhana prostitute li ngasopida khalei hi ini asā akha sāhaosi kaji maningmana jina. Ini khani nao leihaosi kaji maningmana jina. Chiwuivang eina hi moreina. It's sin jina. Bible na hi saklāk eina condemn sāi kajina. Bible verse. Khiwuivang eina khayorvali nana wuklung captivate sāki do? Khiwuivang eina mi akhawui preivali nana ngavamkhuiki do? Yang, sakazā phethi mamakhaongasak haisa, tharzar eina haisa. Hikathā makhamashung ot kasābing chili Varivarana bichar sāra kajina. Varivarana condemn sāi jina. Kupao khai. Ina hāngkahai panava, sex hiya Varivarawui plan. Chieina hi mirin rasa ngalā sakzā kahaiwui thili ngakumki kajina. Hi consummate sāki kajina. Hi kānshoklaga khipānakhala hiwui otsak activities chi masāpaimana. Kakhalatpava moreina. Varivarana condemn sāi jina. Doctor Toppins na hānga. Doctor Toppins na kathāda hāngkhala jiakha, shanao akha eina mayarnao akha phasā khangarum atam chitharan, aniwui fluid hi, yang, shanaowui fluid mayarnaoli kaowa, mayarnaowui fluid chi shanaoli kaowa. Chieina hi part of body akha ngasāda, phasā kahai akha ngasāda for many, many years. Yang, ina shanao akhali ngasokahai atam chitharan fluid hi exchange sāhaowa. Chieina exchange sākahai fluid chi, ngalāvawui fluid chi iwui phasāwui part akha sāda for many, many years iwui leihaowa jina. Chiwuivang eina Bible na two become one kaji hiwuivang kahāngna. Ara hithāda sexual histories. Mayarnao akhana shanao khani, shanao kathum, shanao mati phangāli phasā khuikahaiwui sexual histories. Shanao anala sexual histories kachungkha leilaga, nani khani khangakum atam chitharan, happily ever after marāshokpaimana. Nawui sexual history chi nawui sakazāli na khuivāki kajina. Mayarnao ranu, shanao ranu. Chitharan, the man and his wife were naked and they felt no shame kaji mashokpaimana jina. Hiwui best example va Isaac and Rebecca na. Isaacna khipākhali mavamkhuirang kajiya pāngthei khalei china Rebekahli vamkhui. Rebekahna khipākhala mamirang kaji phasā chi Isaacli mi. Ya? Chieina, nana masakzāranglaga, nawui mirin kapan hi mapanranglaga, nawui phasā hi tharzar eina haili ka mahaili khala kaji hi na examine sāphungra kajina. Tharzar eina haida lei, haida leila, chikha na makhaoira kaji hi na theiphungra kajina. Chi phap tālaga, yes, i sakzāpaira, i masakzāpairanga kaji, nana measure sāra kajina. Last minute khanimang kho kaji pa hi, iva atam tāhaira. Biblical understanding of leadership in a family. Mi akhana shim pānhaoki kaji hi na leader shim chiwui akui sāhaoki kajina. Na shim chiwui akui sāhaoki jiakhava, na preivali, na naongarāli, michā kashapwui pangshap na khi leira. Nawuili sākathei, vākathei na khi leira. Na khi sātheida, khi vātheida, na preivali khi mizā, khi mimanglaga na nganaoshapra. Ya? Ithumna Ephesians chapter 5 wui verse 23 pākha, "Husband is the head of the wife," jida. Khristana church wui akui sāsāda, husband is the head of the wife. Akuina. Na shim pānhaoki jiakha akui sāhaoki kajina. First Timothy chapter 3 pākhava, avāva church wui kathāna sāki jiakha, na zam mamphungra, mamphungra, nawui family na manage sātheiphungra, da kachungkha zanga. Text hi gaharnao katongalila apply sākapai text na, verse na. Na shim pānhaoki jiakha, nawui naongarābingli na nganaotheiphungra. Chiwui capacity, chiwui pangshap katonga na leiphungra. Hi maleila, ina khi ot sālaga khi mizāra, khi mimangra kaji maleila, na shim mapānpaimana. Chiwui capacity chi na maleirangakha, nawui perfect marriage age marāshungranga da nana theikhuira kajina, hāngkahai pana. Ya? Na shim chiwui head sāda, you should lead your family in prayer. You should lead your family in worship. Katonga hi nana thānhaoki kajina, chiwui leadership quality na leihairala, i leihairala kaji, na chi machukki kajina, kajina. Saikora quality mati hi. Biblical understanding of marriage, women, sex, kala leadership in a family role hi nana theisingkhuira. Hi i phap tāhaira kaji leiakhava, maybe, nawui perfect marriage age hi, maybe it's time for you to get married. Kha hiwui phap katā maleiakhava, I think nawui perfect marriage age chi marāranga da iva khuingai. Hāngkhavai chungkha leifui jina, ya. Kha atam tāhaira, ithum panel discussion li, ina mavākaza, ina mavāpai leikahai chi katonga ungshok khavai sāsa, ya. Yes, thank you.